Diphu rongsopi along dak council ahem adung amat pini dak kachesong kedeng nangkok athe abang lahelo. Diphu Town Committee a-election matangte Municipal Board a-election Diphu det detlo. Dak Karbi Anglong along la rongsopi do-an, town kedo-an ke election ke kedo nangji apor ke kechok onglo. Chuning Arkoi achiklo 2024 aningkan si biar nangpo he, seta non ke jo aningkan isi abat non ke leroklo. Lasi dak kachini nangji abang ke CEM akehai Tuliram Ronghang pini rat ajakong kachepharangji halabangso ajakong a-democratic right amatsi apran armut detlo pusi pu nangkokpo. Atheke alangliphan arjulo kopi apotsi town committee election bi un-edetlo pu arjulo, halaso kethak ahut ke lake lam kejoi mati. Kipu abang ke non arve apor, arve apor abang ke non abang ke bi un-edetlo pu. Seta nangli ta chini, neli ta chini, jok chini. Town committee election le bi un-e seta BJP mass joining abang ke bithubom. Arnivang ta bi un. Mass joining CEM interaction program, ho? Ason ason program abang ke bithu un. Hadak ke arve jangdedet ma? Ma konat ma la BJP atum mass joining kebi adim ke arve jangji lapu ma la ho? Arnam pen kachingki tang do pu tong alangli pu ingtung ma? Lasi lake lam kejoi pinaklo. Lapen adunthu abang ke tangka maha le ave pu alangli jongsi ningje pusita la lam kejoi lata. Athema interaction program kebiji aphan, mass joining kebiji aphan, elong long a-program along ave nai seta dak ke nangli lakh 25, lakh 30, lapen nani nani abang ke lakh 50, 20 ke khoros nangkoi, la-an padam nangkoi. Pulo tangte nelitum kalakha dun abang ke kadokave pangrum-etlo pulo tangte dak ke kuti pho throk tangka ke dak dam-etlo. Te kopi apotsi dak town committee a-election kebiji aphan rat atum alanglitum alangli methang ajakong kachepharangji aphan halaso avarsai kepiji aphan kopi apotsi council atum election abang bi un-edetlo? Ahokpet abang ke tangka kave apot ta kali, arve jangvaret pu apot ta kali, ahokpet abang ke non chinilo rongsopi kedo-an adim along abang ke monit atum kacharli kamatha pangching mijor atum si kedo apot alanglitum abang ke BJP atum keklem kedam kamatha kechokche kelele an ke checharun thailo. Lasi non abang ke non amat jongsi election bi pulo tangte BJP aphan ke kekroikredetji angring abang ke the-olo. Halaso apotsi non abang ke ad hoc committee sengdetlo. Lasi ad hoc committee keseng pulo tangte labang ke rat atum nangdodun klip. Jok ta thangta nangpudunri, neli komat aphansi kangvai ma halasi kroi nang pu kipu atenglo ke lake. Ateng kalilo, kalanglo. Ad hoc committee pulo tangte alanglitum aning hang ateng pen monit pangrumpo sengpo, rat atum ke thangta dak ke kejongdunji aron ke avelo pusi pudetlo. Lapen labangso ad hoc committee le seng pusita lata song kedo-an atum aphan pangrum pen, thek muchot re muchot atum aphan pangrum pen, itum hamphang along do-i intellectual section pu doji, thek muchot re muchot bidi sore ingchu muchot atum aphanta ponsi pangrumsi chingvai raplinji puta kalidetlo. Dak ke esonvetlo, BJP amonit nangpo te nangpolo. La BJP amonit aphan ansi labangso ad hoc committee along ponchotpo. Pulo tangte lake democracy kalidetlo don atum lake. Democracy pu abang ke rat atum komat aphansi aning kehang ma, rat atum komat aphansi kejong kangtung ma, hala aphansi jongpo. Seta rat atum nangjongdunri. Neli si ingvaiji, neli ma aphansi pangni ma, halasi ingnipo pulo tangte lake democracy kali, lake dictator pulo. Dictator pu ke neli le kipu kali. Alangli methang a-ot si lake pudetlo. Jongsi neli komatne aphan pasungkrunglo, amek pedo-aklo pulo tangte neli pute anglo lake, neli si klemlo ke lake. Si non abang ke dak Karbi Anglong along ke dictator a-ot pulo tangte lake CEM akehai Tuliram Ronghang helo, alangli methang a-ot adur si lake klang-etlo. Lapen alangli lapuson kamatha ajoine alangli along kachelangdun atum anta lapusonlo. Neli chu ta ningjelo, Selawor Bey akehai sitame CEM Tuliram Ronghang alongsi charlidundetlo. Matangte CEM Tuliram Ronghang abangsi Selawor Bey along charlidunthulo, labang ta charjuthu nanglang. Athema Selawor Bey akehai kaningje abang ke la kachesong atum aphan ha China along Tiananmen Square pu along kachesong atum aphan pekoi lamlam det pichi-et pu alam si lake pudam dap. Lasi kachesong atum chere nangji pusi alangli pudam dap. Lake latum ke lake communist atum akamatha a-otlo. Lasi laso non Selawor Bey akehai abang non BJP along dodun chok aphi si Tuliram Ronghang akehai dak kacharlidunthu ma pu ta matha chumemelo. Chethan aling sita alanglitum chingrumpet pen abang ke lake dictator a-ot adur pensi non ke Karbi Anglong arlo ke non dambomlo, non amat ke theklong abang ke. Lahelo, non mane nelitum ahin pen.